Dios su inisiativa pa salba nos. Beibel ta mustra nos ku despues di kaida di nos promé mayornan ku ta Dios a bin buska nan i no visa versa. Al kontrali, e hòmber i e muhé a purba di skonde for di e presensia di Señor. Ki metáfora poderoso pa asina tantu di e rasa humano kaí, nan ta hui pa esun ku a bin buska nan, e úniko unu ku por a salba nan. Adam i Eva a hasi esei den Eden i a ménos ku hende someté na e yamada di amor di Spiritu Santu, nan lo ta te ainda hasiendo mesun kos awe. Afortunadamente, Dios no a tira nos promé mayornan un banda, i esei e no ta hasi ku nos tampoko. Génesis 3, 9. E Señor Dios a yama e hòmber i el a puntr'é, Unda bo ta? Te ku e dia di awe ainda e ta yamando nos en bèrdat. E ta e promé mishonero. Den e don inigualabel di su Yu, Dios a sirkulá henter e mundu ku un atmósfera di grasia ku ta mesun real ku e aire ku ta sirkulá rònt di mundu. Tur esnan ku ta skohe pa respirá e atmósfera aki ku ta duna bida, lo biba i krese na e estatura di hòmbernan i muhénan den Kristu Hesus. Naturalmente e revelashon di mas grandi di Dios su aktividat mishonero por ta mirá den e enkarnashon i ministerio di Hesus. Anke ku Hesus a bin na e tera aki pa hasi hopi kos, pa destruí Satanas, pa revelá e berdadero karakter di e Tata, pa proba ku Satanas su akusashonnan ta robes, pa mustra ku Dios su lei por wòrdu wardá, e motibu krusial tabata pa muri na e krus na lugá di humanidat, pa por salba nos for di e resultado final di piká ku ta morto eterno. Kiko kada un di e tekstonan aki ta siña nos over di e morto di Hesus? Juan 3, 14 i 15. I meskos ku Moises a halsa e kolebra den desierto, asina tambe e Yu di hende mester wòrdu halsá, pa ken ku kere den dje por tin bida eterno. Isaías 53, 4 te 6. Seguramente e mes a karga nos enfermidatnan, el a karga nos tristesa, tòg nos a konsider'é golpiá, sutá pa Dios i afligí. Ma el a wòrdu traspasá pa nos transgreshonnan, el a wòrdu gòlpiá pa nos inikiedatnan. E kastigu ku a trese pas pa nos tabata riba dje, i pa medio di su heridanan nos ta kurá. Nos tur a kana dual manera karné, kada un a kohe su mes kaminda, ma Señor a hasi inikiedat di nos tur baha. 2 Korintionan 5, 21. I el a hasi esun, kende no tabata konosé piká, bira piká pa nos, pa nos por bira e hustisia di Dios den dje. Dios a hasi esun ku no tabata konosé piká pa e bira piká pa nos. 2 Korintionan 5, 21. E idea aki a wòrdu yamá e gran kambio, Hesus tumando nos pikánan i sufrimentunan komo un pekador pa asina nos, aunke pekador, por ta kontá komo hustu dilanti di Dios meskos manera ku Hesus mes ta.